Dan kad kanpanny pour dezyenm tour eleksyon prezidansyel ki pou deroule le 9, le 10 ek le 11 Oktob, SBC i prezant ou progranm politik an faver sa de kandida ki pe debout dan sa eleksyon prezidansyel. Bann pwennvi ki pou ganny eksprimen dan tou le de progranm i pwennvi sa de kandida e pa neseserman pwennvi SBC. Nou prezant premye progranm ki pou an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, kandida United Seychelles dan sa eleksyon. United Seychelles i vreman fyer pour sa kanpanny ki nou'n anmennen pour sa eleksyon. E nou le remersye zot pour konfye nou en mazorite dan Lasanble Nasyonal. Konman en pep, zot in montre nou ki zot matirite i koze dan bwat vote. Nou pou toultan reste sa parti ki pou zwe en rol enportan dan lavi politik nou pei. Nou mesaz i pour tou Seselwa. Sa eleksyon i en lapel e en loportinite pour nou tou Seselwa groupe, zis parey non nou parti United Seychelles. Sa manda ki nou pe rode i en manda pour Dokter Patrick Herminie kapab inifye nou pei. En manda pour United Seychelles al dan gouvernman e travay pour Seselwa. Pe enport si ou en zenn, en madanm, en zonm ouswa en dimoun aze. Pe enport si ou'n vot pour United Seychelles ou non dan sa premye tour eleksyon. United Seychelles i la pour travay pour ou e tou Seselwa pour fer en lenpak pozitiv dan zot lavi. Alors, se sa ki nou pe dir. Annou met Dokter Patrick Herminie State House pour li enplimant son manifesto pour nou tou e non pa zis pour en bann. For the many, not the few. Ser, frer, pep Seselwa, le 11 Oktob, ou pou annan en swa ant de zonm ki pe vin devan ou pour demann ou sa manda pour vin Prezidan Sesel. Lo en kote, i annan enn ki'n deza Prezidan. E li ek son gouvernman ti ganny elekte avek en mazorite absoli. Seselwa ti met konfyans dan zot. I evidan 5 an pli tar ki zot in vol sa konfyans. E rezilta eleksyon li menm i montre nou ki o fon zot leker, Seselwa in ganny ase avek sa msye e ki zot anvi vwar vre sanzman. Ou'n fer le neseser dan Lasanble Nasyonal e ou'n fer tou byen. E byento, ou pou ganny demande pour fer en sanzman parey dan Legzekitif. Savedir, swazir en nouvo Prezidan ek en nouvo gouvernman. An dot mo, mon bann frer ek ser Seselwa, desten ou nasyon i kareman dan ou lanmen. E ansanm, annou fini sa ki nou'n konmanse. Ozordi nou konnen ki lentansyon sa gouvernman se pour dizourd sa Lasanble si par maler i ganny reelekte. E sa i montre nou ki napa respe pour zot swa konman en pep, e dezyenmman, i konfirm avek nou ki nou annan en Prezidan avek en mantalite diktatir e otokratik ki pa kapab travay avek okenn dimoun e okenn lenstitisyon ki annan en pwennvi diverzan avek li. Sa i vedir ki nou pei pou bezwen al depans plizyer milyon roupi pour en nouvo eleksyon. An dot mo, i napa kalite en dirizan ki kapab viv dan en koabitasyon pour byennet lepep. Frer ek ser Seselwa, mon sel Prezidan Sesel ki'n eksperyans en sistenm gouvernans pei ki apel koabitasyon, kot Prezidan Larepiblik i sorti dan en parti US e lamazorite Lasanble i ganny kontrole par en lot parti LDS. Sa leksperyans ti ant le 16 Oktob 2016 ziska le 7 Out 2020. Dan sa peryod, mon ti fer tou zefor pour mon travay avek bi kontribye pour annan en latmosfer kot lepep i viv son laliberte, kot pei i kontinyen progrese e bouze, e kot nou annan stabilite e kot nou annan plis linite. Mon ti etabli en dyalog direk avek lider lopozisyon. Zot a rapel ki ti annan dan en moman, mon ti bezwen zonm ek fanm ki annan sa konpetans e kapasite pour form mon lekip pour vin minis dan mon gouvernman. Lasanble Nasyonal, kontrole par LDS, ti blok mwan dan de lokazyon. Mon bann minis ti war zot anba en kalite presyon, e pa bliye, nou pa ti annan 15 nou, parey dan ladministrasyon ozordi. Nou ti annan zis 12 nou. Anvi ki mon bann minis ti pe donn bokou plis zot letan avek travay Lasanble Nasyonal, sa osi ti kontribye pour afekte fonksyonnman mon ladministrasyon e met retar dan progranm pour delivre servis pour nou popilasyon. Si lepep Seselwa i elekte Prezidan Ramkalawan le 11 Oktob, li osi i pou bezwen fer fas avek sa sistenm gouvernans ki apel koabitasyon. Me kestyon ki enportan pour demann ou lekor, eski li konman sa dimoun ki nou'n konnen e kot nou'n vwar son stil leadership pandan sa dernyen 5 an, i pou sa dimoun ki pou annan sa tanperaman pour li travay avek en Lasanble kontrole par US, parey mwan, mon ti travay avek en Lasanble kontrole par LDS? Sa i en kestyon tre enportan pour reflesir lo la. Dan mon refleksyon, ler mon war lafason ki in diriz pei pandan sa dernyen 5 an, kot in annan kontrol total lo Legzekitif e Lasanble Nasyonal, mon krwar ki anba en sistenm gouvernans koabitasyon, son stil leadership dan li menm i en risk. Ou ki pe ekout mwan, i enportan pour konnen ki problenm reel ki Seselwa pe fer fas avek ozordi. Kou lavi ki'n pet plafon. Kalite lavi Seselwa ki pe kontinyen deteryore. Sa gran lekar ant bann ki ganny en saler tre o e bann ki ganny en saler tre ba. Proteksyon nou leritaz, nou kiltir e nou lanvironnman. Sa se kat problenm mazer ki Seselwa pe fer fas avek. E mwan, mon konnen ki sel de dirizan ozordi ki'n al port an port isi lo Mahé, Praslin, La Digue ek Silhouette pandan sa 4 dernyen lannen avek zot lekip pour ekout douler e soufrans malere, soufrans Seselwa, se pa lot ki Dokter Patrick Herminie e Sebastien Pillay. Solisyon e mezir pour adres sa kat problenm mazer e lezot problenm ki pe afekte Seselwa i trouve dan manifesto US ki apel Pour nou tou, pa zis pour en bann. Si lepep Seselwa i elekte Dokter Patrick Herminie konman Prezidan Larepiblik Sesel le 11 Oktob 2025, mon krwar ki Sesel pou annan en prezidan ki pou respekte nou Konstitisyon, pou respekte sa separasyon pouvwar ant Legzekitif, Lezislatif e Zidisyer, pou respekte bann lenstitisyon, pou respekte medya e tou son zournalis, pou respekte drwa e laliberte tou Seselwa, e pou travay dan lentere Sesel e tou Seselwa. Dokter Patrick Herminie, konman Prezidan, pou kapab enplimant son manifesto ki pour tou Seselwa e pa zis pour en bann. Alors, pour mwan, US i reste sel opsyon pour Sesel. Le 11 Oktob, vot Patrick. Ale Patrick. Pour koabitasyon kapab marse, kot en gouvernman i kapab fonksyonnen, nou bezwen en prezidan ki pare pour travay avek Lasanble Nasyonal an bonn fwa ek an bonn volonte. Savedir, tout an respektan Lasanble Nasyonal, i pare pour fer konpromi e i pare pour ekout Lasanble Nasyonal. E nou'n vwar an 2016 ek 2020, sa ti pe marse, Akoz Prezidan Faure ti annan tou sa bann karakteristik. Me mon pou dir ki Msye Ramkalawan napa sa bann karakteristik. E se pour sa rezon ki mon konvenki ki si i annan en koabitasyon ki vini pour lannen 2025 a 2030, i pa pou marse. Akoz mon dir i pa pou marse? Mon a donn de legzanp. Nou konnen ki an 2018 ziska 2020, Msye Nicolas Prea ti vin Speaker Lasanble Nasyonal, apre ki Msye Patrick Pillay ti'n demisyonnen. Nou konnen ki ti annan dezakor ant Msye Nicolas Prea ek Msye Wavel Ramkalawan. Msye Nicolas Prea ti en koleg e kolaborater Msye Ramkalawan pour en ta letan. E letan i ti Speaker e Msye Ramkalawan ti Leader Lopozisyon dan Lasanble ant 2018 ek 2020, Msye Ramkalawan ti pe sey kontrol Msye Nicolas Prea pour diriz li konman Speaker. E Msye Nicolas Prea ti refize. E la kot ti annan en dezakor ant zot. Kot nou vwar en legzanp kler, evidan, kot Msye Ramkalawan pa kapab travay avek en Speaker, menm si ki sorti dan son parti, akoz i ti le kontrole. Dezyenm legzanp ki mon kapab donn ou, se ki le 3 Oktob 2018, pandan ki sa koabitasyon ti an egzistans, Msye Ramkalawan ti met en mosyon devan Lasanble Nasyonal pour demande ki Prezidan Faure i demisyonnen. I senpleman akoz i pa ti kapab legalman e konstitisyonnelman retir Prezidan Faure ki sa koabitasyon ti kontinyen. Me son lentansyon ti evidan le 3 Oktob 2018, letan i ti pas sa mosyon e demann Prezidan Faure pour demisyonnen. Sa ti zis 2 an apre ki sa koabitasyon ti'n konmanse. Ki montre nou pour dir Msye Ramkalawan pa krwar dan en sistenm koabitasyon. E ki anmenn mwan lo mon lot pwen, pour dir si demen nou retourn dan en koabitasyon avek Msye Ramkalawan konman Prezidan Sesel, e Lasanble ki'n fini deza dan lanmen United Seychelles, e Msye Ramkalawan pou servi son pouvwar ki i annan anba Konstitisyon, anba Lartik 110. Ki vedir Seselwa pou war li pe retourn dan en lot eleksyon zeneral, savedir en eleksyon Lasanble Nasyonal. Sa nou pa bezwen. Nou'n fini pas dan en eleksyon e nou pe al lo dezyenm, eski nou pou al lo en trwazyenm eleksyon? I enportan alor, si nou anvi en gouvernman ki fonksyonnen, en gouvernman ki delivre pour son pep, en gouvernman ki asir progre pour Sesel e sak son sitwayen, ki nou vot pour Dokter Patrick Herminie. I annan bokou pe dir deor ki nou ava kit Lasanble parey i ete, e nou ava met en lot prezidan lot parti State House. I pa pou marse. Nou'n war ki mannyer koabitasyon ti fer keksoz difisil pour Prezidan Faure pandan 15 lo 10. I pa'n marse, e koabitasyon i touzour depan lo karakter sa dimoun ki pe lead State House. E ozordi nou konn karakter sa enn ki la, e zot in deza dir pour dir zot pou al dizourd sa Lasanble Nasyonal. Mank respe pour pep Seselwa. Seselwa in vote pour annan en Lasanble Nasyonal an mazorite United Seychelles, me osi en pe dimoun, en pe reprezantan lezot parti politik, LDS, pour kapab annan en balans. Me demen bomaten, ou elekte en dimoun parey Prezidan Ramkalawan, ozordi Wavel Ramkalawan, in dir i pou al dizourd sa Lasanble. So nou pa kapab trust en dimoun koumsa, nou pa kapab trust ki pou fer en travay ansanm avek United Seychelles dan Lasanble Nasyonal. Alors, nou bezwen vot Dokter Herminie pour ki i a kapab enplimant son progranm pour tou Seselwa, pour benefis Sesel e pep Seselwa. Sel opsyon pour Sesel. Mon le a sa pwen adres bann profesyonnel dan gouvernman. Mwan, Patrick Herminie, mon en profesyonnel e mon annan respe absoli pour travay ki zot fer. E mon le garanti zot ki osi lontan zot zwenn mwan pour travay dan en kiltir entegrite pour en Sesel pli prospere, zot dyob i garanti, pe enport ou kouler politik. Sa i osi aplik pour o zofisye militer, depi Mazor Zeneral an desandan, e lapolis, depi Konpol an desandan. Mon ladministrasyon pou entrodwir reform dan servis piblik avek bi pour fer li vin pli efikas, pli transparan e zwe bokou pli byen son rol, e sa se deservi piblik. I pa zis pou neseser ki nou devlop en kiltir travay dir e disiplin, osi byen ki entegrite, me osi entrodwir teknolozi modern pour fasilit sa travay. Alors, i pou nou priyorite primordyal pour nou etabli dan Sesel en e-government. Pour zot bann biznesmenn, United Seychelles in deza ofer zot en Economic Advisory Council, kot zot menm zot pou gid gouvernman lo le meyer pratik pour fer biznes vin pli fasil e pour ede kree larises. Sa eleksyon ki pe vini i enportan akoz nou deza konnen ki IMF e gouvernman LDS pe al entrodwir plizyer taks, tel ki capital gain tax, taks lo dividend, taks lo tou sitwayen ki annan en reveni, e pour zot bann pti biznesmenn, zot presumptive tax pou sorti 1.5% pou vin 5%. Sa ki zot devret konpran, se ki malgre ki zot in dir tou lezot keksoz, sa gouvernman LDS ti'n fini tonm dakor pour fer ki ou, sa biznesmenn ki annan ou biznes, pou bezwen pey taks lo dividend akoz ou dividend i form par income ki ou gannyen lo biznes. Sa i pou fer ki plis taks lo ou, ou pa pou kapab donn benefis ou travayer, e se ou travayer ki pou perdi. Ou sa travayer lotel, tou ou income pou ganny takse. Ou service charge, tou keksoz ki ou anmase. Eski se sa ki ou oule? Avek Dokter Herminie State House, en mazorite dan Lasanble Nasyonal, i a kapab met an plas bann mezir pour anpese ki bann lenstitisyon enternasyonal i kontrol sa ki pe pase dan nou pei. Seselwa pe ganny abize avek sa sistenm LDS. Mwan, mon annan en gran lafreyer pour bann pti biznes. Mon travay avek bokou pti biznes. Bokou zot, zot bann sole entrepreneurs. Mon annan en gran lafreyer pour zot. Zot dan danze. Zot sel solisyon dan sa dezyenm round, se fini sa ki nou'n konmanse. Nou bezwen met LDS ater, met Ramkalawan, fer li ater, fer li tourn dan son legliz, si zot le aksepte li, mon pa konnen. Me dan politik, sa dezord ki'n fer, fodre nou met en full stop. I annan en lot taks ankor ki pe vini, ki mwan mon'n tann dan mon de zorey dan Lasanble, ki Msye Hassan in anmennen, ki'n fini diskit lo la. Sa zafer ou pou bezwen, mwan mon deklar en taks mwan, mon pou bezwen deklar ankor en taks lo mon personnel. Savedir mon pou annan en taks lo mon later, lo mon lakaz, e lo mon larzan ki mon'n travay, mon'n anmase. Bann zenn fermye i dekouraze, bann zenn i devret konpran akoz nou bezwen vot pour Dokter. Totalman, 100% mon pe siport Dokter avek son vis prezidan. Akoz mon trouve i annan en filozofi ki pe vin avek pour nou about devlop nou sekirite alimanter e pous bann fermye ki'n fini mor, retourn ankor vivan e kontinyen sa lalit ki nou pe ale devan, zis pour nou kapab asir nou manze, si zanmen i ariv en lensidan ki parey in arive avek COVID. E mwan mon krwar pour dir Dokter avek Msye Sebastien Pillay i sa sel opsyon pour kapab retir nou dan sa kot nou ete. Seselwa pe ganny sere left, right, center. Etranze ki pe fer biznes. Etranze pe fer biznes, larzan pa pe reste Sesel. Pa tou larzan ki reste Sesel. Mwan mon krwar Dokter i annan en bon progranm pour lefitir. Ki mannyer mon pe get li pe koze, mon krwar Dokter sa 5 an ki pe asize la, i pe analiz tou sa bann problenm. Konman en zenn fanm dan biznes Praslin, mon pe lans en lapel avek tou zenn, sirtou bann fanm ki pe debrouye, pour zis annou desann pour nou donn Msye Patrick Herminie son vot, nou vot. Vi ki nou dan dezyenm round, annou desann, nou ava fer li pour nou kapab ganny en meyer Sesel, en meyer demen. Mon anvi remersye tou dimoun ki'n vot pour mwan dan sa premye kour parti eleksyon. Me selman, nou pa'n fer li, me selman mwan mon bezwen met pei an avan. Ozordi nou annan de kandida ki pe debout e nou bezwen en gouvernman dan sa pei. E mwan mon'n swazir pour mwan endorse Dokter Patrick Herminie, akoz mon believe dan sa de kandida, i sa pli meyer kandida ki kapab anmenn sa pei an avan. Mon believe ant sa de kandida, li ki annan sa vizyon pour anmenn sa prosperite pour sa prosen 5 an pour nou pei. Li ki annan sa leker pour anmenn linite dan nou pei pour sa prosen 5 an. SUM pa'n sorti parey nou ti pe ekspekte, me ozordi, konman en manm komite egzekitif SUM, nou pe endorse Dokter Herminie pour sa prosen eleksyon, e mon pe demann lepep Seselwa ki'n vot pour SUM dan sa dernyen eleksyon, pour vot pour Dokter Herminie, e lepep Seselwa antye, annou fer konfyans Dokter Herminie pour sa prosen eleksyon, e nou a vot li konman prezidan pour en meyer Sesel. Ozordi mon'n vin devan mon endorse Dokter Patrick Herminie, akoz mon war ki son manifesto avek manifesto SUM i vin ansanm. E i annan bokou keksoz ki ti dan nou manifesto osi, i annan pour US. Ki mwan mon anvi dir, pour tou sa bann dimoun ki pa'n al vote, e pour sa sis kandida ki'n konteste kont LDS, ekout sa byen. Dokter Patrick, sa zonm i meyer, o fon mon leker, sa zonm i senser. Si ou gete dan lepase, e LDS menm avan ler zot ti vin o pouvwar, e zot ti koz bokou lo souvrennte. Zot ti donn en garanti lepep Seselwa ki zot pou lager pour kit Sesel pour Seselwa. Me malerezman, kan zot ti'n ganny pouvwar, soon apre zot in abandonn sa filozofi, e nou'n war pour dir zot in pare pour fer deal ek nenport ki dimoun ki vin avek en gro pers, ki le aste nou pei, aste nou zil. E sirtou Lasonpsyon in vin kle dan sa de trwa an ki'n pase. Wi, mon'n chairman IDC pour de sesyon 3 an, pour 6 an, ziska Avril 2023. E mon krwar mon'n vizit tou zil, bon, mwan zil ki mon ti annan plis koneksyon avek ti Assomption, akoz son listwar in pas atraver en ta problenm, konman yer bann dimoun in devaste sa zil. Letan mon ti war premye plan sa proze, i konmsi mon lizye pe anmenn, anvoy lenformasyon dan mon laservel, e mon laservel pa pe aksepte. Parski ti annan building toudilon 7 kilomet lans. Be i pa posib. Sa lans pli enportan, pa zis dan group Aldabra, dan Sesel antye, pour bann torti ki pe vin ponn. Nou pa kapab pran en lans sa lenportans, epi met building partou lo li, be kote nou pe ale? Ou konpran, mon pou siport okenn dimoun ki pou dir, e gade, i riske nou'n fer en fot la. E i annan en bezwen pour nou aret en pti kou, reget sa proze, kote nou bezwen amelyore, nou amelyore, epi nou rekontinyen. Nou'n war ki mannyer zot in ale, zot in kit sa pep dan fernwar e vann Assomption anba boul. Ziska ler mwan mon ti met li dan domenn piblik, apre tou dimoun, Lasanble, lopozisyon, Sebastien Pillay, ki lider lopozisyon, in join ansanm, dokter, nou tou, pour nou lager, pour nou kapab sey sov Assomption. Sa eleksyon i baze lo valer en parti politik. E nou'n war pour dir pandan sa dernyen 5 an, LDS, tou valer in abandonnen. E tou keksoz ki stand for, in pare pour li submit si i annan en highest bidder. E ler mon get lo kote US, mon war pour dir US en parti ki'n, si ou le, transformen, e zot bann valer ki zot pe pous devan, ou regard dan manifesto, i bokou, bokou pli enportan e i embrace sa nasyon. E nou pa kapab kontinyen ek sa gouvernman. Akoz sa ki nou'n war pandan 5 an, e if we get more of the same for another 5 years, i pou en disaster pour Sesel. Ser, frer, pep Seselwa, dan de trwa zour, zot pe al pran en desizyon serye. Zot in vwar performans sa gouvernman pandan 5 an. Son larogans, son mank respe pour drwa imen, son mank konpasyon, son bann labi, pandan ki lepep i vin pli mizer e annan mwens larzan dan zot pos. E zot, ozordi, zot in kapab konpare. E pa oubliye, dan en lesey dezespere, li menm li, Msye Ramkalawan, in vin demann zot pardon pour son move performans e pour pa tenir son bann promes ki ti fer avek zot 5 an pase. Kestyon, eski ozordi zot sitiasyon i pli bon ki ti ete 5 an pase? Eski nou pou donn li ankor 5 an pour fer menm zafer? Ouswa eski zot pou vot pour vre sanzman, pour ki i annan lazistis sosyal dan nou pei, pour ki larises nou pep i ganny partaze dan en fason ekitab, e ki nou lasante ek ledikasyon, zot nivo i vin pli o dan larezyon? Kot zot pansyon e kondisyon travay i ganny revwar, kot potansyel nou zenes i ganny libere, e ki sak zanfan Seselwa i kapab annan pli gran rev e menm reve pour vin prezidan son pei. Si se sa ki zot anvi, si se sa ki zot le vwar pandan sa prosen 5 an, vot pour mwan dan sa eleksyon ki pe vini. Donn mwan sa mazorite pour mont State House. Ki Bondye i beni nou pei. Mersi bokou. Zot ti pe swiv progranm politik an faver Dokter Matthew Antonio Patrick Herminie, ki kandida United Seychelles, ki pe debout dan eleksyon prezidansyel. Bann lopinyon ki'n ganny eksprimen dan sa progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Prosen progranm i an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan, ki kandida Linyon Demokratik Seselwa dan sa eleksyon prezidansyel. Bann lopinyon ki pou ganny eksprimen dan sa progranm i pour sa kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Bonswar Msye Prezidan, bonswar VP. Mon kestyon mon ti a kontan demande ozordi, Msye Prezidan, eklersi byen, eski ou ti dir ou pou donn bann vyeyar 10 000 roupi? Sa i enn bann size ki montre ou ki mannyer dimoun i kapab servi sa ki ou dir, distort li, e apre sa prezant li konman en laverite. Mon ava dir ou sa ki mon ti dir. Letan mon ti ankor dan lopozisyon, avan en eleksyon, avan 2015, sa eleksyon avan, enn bann propozisyon ki mwan mon ti met devan, parski sa letan nou bann dimoun aze ti pe ganny li anviron 3000 roupi konman sekirite sosyal, mon ti dir fodre ki sa sonm i ogmante pour li vin egal saler minimum ki sa letan ti 5000 roupi. Alors, mon ti dir, dan ka kot i annan de dimoun aze ki pe resevwar sekirite sosyal, enn i ganny 5000 roupi, lot i ganny 5000 roupi, i ava fer ki zot ava rantre dan lakaz avek 10 000 roupi. Se sa ki mon ti dir. Me la apre sa, zot in vir sa pour dir, la i la ti dir pou ganny 10 000 roupi, ensidswit. Zanmen e zanmen. E se pour sa rezon ki zanmen sa bann dimoun ki dir mwan mon ti dir pou ganny 10 000 roupi, zot in kapab anmenn en video kot mon pe dir sa. Parski sel video ki annan, se letan mon pe dir, si i annan de dimoun, i ava ganny 10 000 roupi. Donk, ozordi, sa ki nou pe tande, i annan en parti politik ki la avek mwan dan final, ki a pe koz an term living wage, e ki pe menm mansyonn sa sif 10 000. Mwan, mon ti ava kontan konnen ki mannyer zot pou prezant zot plan finansyel pour kapab soutenir sa bann larzan ki zot pe promet. Daycare pour nanryen, laz pansyon ki pou desann pou vin 63 an, pri bis ki pou desann par 40%. E tou sa la i enportan sa, parski letan ou fer desann pri bis par 40%, i vedir ki gouvernman pou bezwen donn SPTC ant 70 a 100 milyon roupi. Letan ou pou ogmant sekirite sosyal pou fer li vin anviron 10,000 roupi par dimoun, i pou vedir pou bezwen rod anviron 300 milyon roupi par an. Fodre ou dir nou kote. Letan ou pou fer desann laz sorti 65 an pou vin 63 an, dir nou konbyen dimoun ki pou ganny sa nouvo pansyon a laz 63 an, savedir bann dimoun ki annan 62 an ozordi ki pou al ganny 63 an, bann ki annan 63 an, bann ki annan 64 an e ki pa ankor ganny 65 an, dir nou konbyen ou kalkil in montre e ki kantite letan ankor i pou pran pour sa fon pansyon reste soutenab. Bonswar Msye Prezidan, bonswar VP. Mon apel Christian e mon kestyon ozordi pour Msye Prezidan. Dimoun i dir koumsa ou arogan, kwa ki ou krwar i fer zot dir sa? Mersi. Enteresan. Ou konnen, i annan plizyer mo Sesel ki ou a krwar parfwa nou pa vreman konn son signifikasyon. Si en dimoun i fran, i reponn en kestyon direk, nou kapab dir i arogan. Si en dimoun pa tro kontan dezord, parfwa dimoun i dir i rasis. Alor, i annan diferan mo ki nou pa servi zot byen. E mwan, mon mazinen mon'n ganny sa tit arogan par serten dimoun, parski mon sir ki zot tou, tou bann dimoun ki konn mwan, zot konnen ki pou dir mon pa en dimoun ki agresiv, ki premye keksoz mon pou vini, konmsi mon pou vini. Non. Me selman mwan, mon en dimoun ki kontan koz fran, ki kontan koz direk. Konnen akoz? Akoz mon kontan laverite. Alors, letan ou demann mwan en kestyon, mon pou regard ou dan ou figir, parski mon pa kanmi, mon pou regard ou dan ou figir, dan ou lizye, e apre sa mon pou donn ou larepons. E parfwa, spesyalman avek bann zournalis, letan zot pe demann kestyon, kekfwa mon'n fini remarke pou dir apre sa premye senk mo, son direksyon kot i pe ale, i pa byen. Alors aprezan, mon aret li. Mon rapel en zournalis ti pe demann VP, ti pe demann mwan en kestyon, e son premye louvertir sete, Vis Prezidan i dir ki nou'n elimin eroin. Deswit mon ti aret li. Be ou konnen akoz sa garson ti en pe zenn, mon ti ganny dir mon bully. Be non, mon ti pe senpleman ed li. Konbyen fwa nou menm nou, letan nou pe koze, nou dir avek sa dimoun, be mon ava aret ou la. Be mwan, si mon dir mon ava aret ou la, mon pou ganny konsidere konman arogan, konman mon bully. I annan serten keksoz ki mon pa kapab. Konbyen fwa letan nou pe koze, nou dir avek en dimoun, e, mon krwar ou pe al en pe tro lwen la. Be mwan, si mon dir sa, mon pou ganny gete avek en lot lizye, ki pou dir mon pa oule reponn kestyon, ensidswit, be ou pe al en pe tro lwen. I normal. So, mwan, mon dimoun ki fran, ki onnet, ki kontan laverite, e alor, se pour sa rezon ki, parey la, nou pa'n vin avek notes, nou pa'n prepar okenn kestyon, mon pa'n demann okenn zot ki kestyon ki zot pe vin demann mwan. E atraver sa, mon kapab koze, reponn. Parski si ou demann mwan en kestyon ki mon pa tro konnen, mon pou dir avek ou, be, ou konnen, mon pa tro konnen. Me selman larogans i pa dan mon portfey. E alor, letan dimoun i dir sa, mon dir, regarde, la i la. I pa pe vreman swiv e i anvi fer serten lakizasyon, parski sa osi tou nou bezwen mazinen. I annan bokou mon bann oponan ki dir serten keksoz lo mwan, zis pour denigre mwan, afen ki dimoun i ava regard mwan en lot fason. E mon'n zwenn en kantite SPPF ki apre sa zot in sanz zot latitid. Kot letan zot in zwenn mwan, zot in konmans koz avek mwan. Apre sa, ou konnen ki zot dir mwan? Ou konnen ou diferan avek sa ki nou ti ganny dir lo ou. E se sa. Se sa, e mon kapab dir ki letan bann dimoun zot konn mwan, zot byen avek mwan, e zot konn mon fason fer, zot konnen ki pour dir mon dimoun ki pa orgeye, mon reste toultan down to earth, e ki mon fofile, mon koz ek tou dimoun, e mon konsider tou dimoun konman en frer, konman en ser. Mon annan respe pour bann ki zenn, mon annan respe pour tou bann zanfan. E mon mazinen se pour sa rezon ki partou kot mon ete, bann zanfan i taye, i vin kot mwan, e toultan mon sikannen. Mon dir, si bann zanfan ti ganny drwa vote, aya. Lo size Assomption, eski i vre ki sa pou afekte nou souvrennte? Mersi. Bon, mersi bokou pour en kestyon ki'n ganny leve zis pour fer dimoun per. Mon ava reponn ou direk. Premyerman, Assomption pa'n ganny vann. Dezyenmman, Assomption i reste en zil pour Sesel. Trwazyenmman, nou souvrennte lo Assomption i reste. E nenport dimoun, e nou'n fini fer piblik sa lease agreement, zot pou war ki premyerman, gouvernman in lease Assomption avek IDC. E sa i en prosesis ki arive avek tou bann lezot zil. Gouvernman in lease IDC, Coëtivy, Desroches, Farquhar e tou. E aprezan, li IDC, letan i ganny bann lakonpannyen ki anvi vin fer biznes, li i fer en sublease avek sa bann lakonpannyen. So, pour Assomption, gouvernman i lease sa zil pour 99 an avek IDC. IDC in fer en sublease ekivalan 400 000 met kare. I paret en kantite, ou a dir zil antye, me non. Assomption i en zil ki donn 11.9 kilomet kare, ki vedir pre 12 milyon met kare. E dan sa 12 milyon met kare, ou tir 400 000, i reste ou plis ki 11 milyon met kare. I zis 4% zil ki'n form parti sa lease. Me dan sa lease, lartik 56, i mete klerman ki pour dir lalwa ki aplikab Assomption, se lalwa Sesel. Oli problenm? Nou zil i reste pour nou. E a tou moman, si i annan en dezakor, ankor enn fwa, lartik dan lease i dir ki mannyer pour rezoud bann dezakor ki kapab arive. E ki mannyer i ganny rezoud? I ava annan arbitrasyon. Kot tou bann diferan parti, zot ava nonm en dimoun ki pou al diskite pour zot, e ki sa arbitrasyon i ava ganny fer Sesel. Mon apel Aisha, mon en first time voter e osi en etidyan kot Lakademi Tourizm. Mon kestyon ozordi i, Ki plan ki ou gouvernman i annan pour bann zenn ki pe lekol dan lendistri tourizm? Mersi, Aisha. Mon krwar ozordi bann zenn ki pe al dan lendistri tourizm, klerman i enn bann lendistri ki anmenn plis deviz pour nou pei, i annan zis li apre lapes. I bezwen en plan kot nou ankouraz plis Seselwa pour ranplas bann etranze ki dan sa lendistri. E ozordi, si ou regard dan sa lendistri, i annan en kantite etranze ki pe travay dan bann diferan fonksyon. Par egzanp, ou annan bann waitress, ziska ou pe ariv anler kot senior management. En kantite fwa ou pou trouve ki dan senior management, zot prefere annan serten etranze akoz sa propriyeter sa lotel i anvi annan son dimoun ki pe vey son aktivite. Me nou, nou anvi pouse ki nou bezwen regard en pe pli pre tou bann pozisyon ki zot pe aprouve, sirtou dan senior management. Parski se la ki ou pou trouve ki enn fwa ou annan plis lentere Seselwa dan sa nivo, ki ou pou vwar ki sa bann managers Seselwa, zot pou ankouraz plis lanplwa par nou bann Seselwa. Se sa fason ki nou kapab ankouraz plis Seselwa pour partisip dan sa lendistri. Akoz ou annan en lendistri ki anploy plis etranze. Valer azoute i ganny fer kan ou annan plis Seselwa dan sa lendistri. Alor nou lide se annan en pli bon kontrol lo lekel ki ganny permet pour vin travay dan sa lendistri. Nou bezwen swiv li tre pre. Nou konnen i annan kantite nou bann etidyan, par egzanp, ki pe al Shannon College ozordi. Zot vini, nou tande ki parfwa ler zot vini, zot pa ganny favorize pour antre dan management. E se la kot mon krwar i bezwen annan en pli gran lantant ant Minister Lanplwa avek sa bann lotel pour fer sir ki lakantite Seselwa ki antre dan sa lendistri i ogmante. Mon krwar anmenmtan, nou bezwen osi regarde ki mannyer nou amelyor bann training ki ganny donnen par bann lenstitisyon isi Sesel, pour fer sir ki nou osi nou kapab train dimoun alaoter e ankouraz zot pour al dan sa sekter. Alor, i en pti pe sa nou plan, donn Seselwa plis loportinite pour zwenn sa lendistri e fer sir ki enn fwa ki zot zwenn sa lendistri, zot pa ganny dekouraze e donn tou lankourazman pour zot reste e pour al pli o posib dan lendistri. Mon apel Dominique, mon sorti Praslin. Mon prezant Praslin ozordi. Mon kestyon pour ou, i paret mwan, mon'n remarke bokou dimoun pa'n desann, ou bann siporter pa'n desann pour vote, bon pe zot. Ki ou mesaz pour zot pour sa dezyenm round? Dominique, mon krwar ki pour dir, lo en kote, i annan en overconfidence. Letan dimoun in regard laplenn le 21, bokou dimoun in dir, be, pli gran lafoul ki'n deza rasanble Sesel pour en aktivite politik. Letan dimoun in regard sa, in dir, be, Gordon Square i plen, bwat osi i plen. Be, laplenn pa ranpli bwat li. Fodre ou desann pour ranpli laplenn, me apre ou bezwen desann pour ranpli bwat. Sa i enn. Me anmenmtan, parey mon'n deza fer, mon osi rekonnet ki pour dir, anba tenm Sesel pour tou son zanfan, in annan serten zanfan ki pa'n delivre. E letan zot pa'n delivre, sa in fer ki nou dimoun in ankoler, nou dimoun in fristre. E parfwa sa fristrasyon in lo zis en senp pti keksoz pour ganny larepons. E mwan, mon'n toultan pran en latitid kot annou fer sa ki nou kapab fer ozordi. E tanzantan mon'n dir, mwan, avan mon kit biro, mon fer sir ki mon war dibwa avek ki mon biro in ganny fer e ki napa en file ki reste lo mon biro. E se pour sa rezon ki mwan mon'n vin devan nou bann dimoun ki fristre, ki dir, be, mon pa pou desann pour mwan al vote. Mon'n demann zot en leskiz. Mon'n demann en leskiz lo lapar gouvernman, lo lapar civil service. Me an menm tan la, letan ou demann en leskiz, i avek en promes ki pou dir sa pou sanze. E se pour sa rezon ki nou'n vin avek sa slogan, "Do it now." Annou fer li la konmela. Pli boner dan lasante nou'n koz, ou pa kapab al kot dokter e apre ganny en randevou pour en spesyalis dan 6 mwan. Non. Ou pa kapab al dan en biro gouvernman e apre sa, plis ki 14 zour, plis ki en mwan, plis ki lannen, ou ankor pe espere. Non. Si nou deside pour nou travay dan gouvernman, pour nou donn servis, fodre nou fer li. Parski apre sa, i vin fristrasyon. E kwa ki mwan mon tande? Dimoun i vini, i dir, be, mon ti koz ek Prezidan. Prezidan ti donn en direktiv. Me selman apre, sa bann dimoun zot pa'n fer li. E sa, i en lot kategori dimoun. Me selman sa ki mon kontan, se ki bann dimoun ki pa'n desann pour vote, avek sa rezilta, zot in dekouver ki pou dir ti annan en danze. Ti annan en vre danze ki sa ki nou'n lite pour nou sanze, i retonm lo nou. E la, tou dimoun pe reveye. E mon kontan, mon ava dir avek tou mon bann siporter, mersi bokou pour ki zot in pran konsyans ki pou dir, i pa akoz ou pa'n ganny en larepons lo en size ki aprezan ou les ou pei tonm dan presipis. Alors, mon pou dir ek tou dimoun, pa bezwen les nou pei tonm dan presipis. E mon mesaz pour tou nou bann dimoun i senp. Le 11, anfen, le 11, le 10 avek le 9 Oktob, letan ou desann, ou atrap ou ballot paper, ou a dezyenm, sennla ki anba, pa bezwen regard portre Wavel Ramkalawan. Fer sir ki ou a portre ou zanfan, portre ou pti zanfan, e letan ou tik la, tik pour ou pti zanfan, tik pour ou zanfan, pour ki ou a pe tik pour ou donn li en meyer lavenir, ou a pe fer sir ki i pou viv dan en pei kot i pou lib, dan en pei kot, konman en zenn, i pou ganny pran swen avek, i pou ganny son scholarship, e si i pa kalifye, i pou ganny en dezyenm sans, e ki nou pou kapab kontinyen viv dan lape, dan linite, dan larmoni. Se sa ki nou bezwen fer, e mon ankouraz tou Seselwa pour nou desann e tir nou pei dan okenn katastrof. E sel fason pour nou fer li, zot in war ki mannyer, pandan 5 an ki mon ladministrasyon in la, napa personn ki'n perdi son lavi. Ozordi tou dimoun i koze, tou dimoun i lib. Si ou ganny arete, ou kapab al ankour pour al met ou pwen devan. Napa personn ki'n mor dan en rigol anba en pon. Ou aki, personn pa'n vin pran avek ou, personn pa'n vin tir ou dan ou lakaz, personn pa'n fer ou disan ganny verse. Zot in debout, zot in koze parey zot anvi, mon'n ekoute, e mon dir sa i ou laliberte konman en sitwayen. E an menm tan osi, mon ti ava kontan dir ki apre ki mon'n ekout tou bann sitiasyon, e avek sa rezilta pour eleksyon Lasanble Nasyonal, mwan, konman sa enn ki mon krwar ki pou dir Seselwa pou donn mwan sa sipor pour mon vin servi en lot manda, mon pou fer sir ki nou transform sa ki ozordi nou apel Minister Gouvernman Lokal. Nou napa gouvernman lokal Sesel, i en eleksyon gouvernman lokal. Mon pou fer sir ki dan bann ladministrasyon distrik, nou annan nou bann DA ki ava annan pli gran kalifikasyon pour ki letan sa sitwayen ki pa pe ganny sa servis avek en minister, i pou kapab vin la. E aprezan sa DA, li i ava annan li sa responsabilite pour li kontakte swa lopital, pour li demande, be ki mannyer Dominique in al kot dokter, i pe ganny en randevou dan 6 mwan. Pa kapab. Gouvernman in dir sa pa pou arive. Alors, mon le ki i ganny en randevou pli boner. In ekrir en let, i pa'n gannyen. Ki konmsi i ava lo sa kote ladministrasyon, lo nivo lokal, an premye, e ki, la mon pe dir zot, sa bann ladministrasyon distrik, i pou tonm direkteman anba mon responsabilite. Frer ek ser Seselwa, mon pep ki mon kontan en kantite. In en 5 an long, difisil, me mon krwar ki ozordi nou tou nou fyer ki nou pei i annan stabilite, nou pei nou viv dan linite, nou viv dan lanmour, tou nou drwa i ganny respekte e nou kapab toultan viv en lavi normal. Ozordi, ou trouv ou devan en gran desizyon pour pran. Mon demann ou pour ou fer sa swa ant stabilite, pozitivite, en bon lavi kot i annan lanmour ek lape, kont tou bann lezot keksoz ki pe ganny met devan ou. Annou, le 11, mazin nou zanfan, mazin nou zoli pei Sesel. E annou pa les nou pei retourn an aryer. Alor, lo sa ballot paper, mon anvi ki ou trouv ou zanfan e ou lavenir. Nou Bondye i kontan nou en kantite. E ozordi mon priye ki tou bann lafors dimal, tou bann lafors fernwar, i ganny met anba kontrol, e ki lalimyer e tou sa ki byen i diriz nou e i diriz nou zoli pei Sesel. Ki Bondye i beni ou dan ou desizyon. Ki Bondye i kontinyen vers son gran benediksyon lo nou zoli pei Sesel, kot nou ava kontinyen viv konman bann dimoun ki met tou nou konfyans dan nou sel Bondye. Ki Bondye i beni Sesel. I love you, my people. Sa ti en progranm an faver Msye Wavel John Charles Ramkalawan ki kandida Linyon Demokratik Seselwa. Zot ti pe swiv dezyenm e dernyen de progranm an faver le de kandida ki pe debout dan dezyenm tour eleksyon prezidansyel ki pou fer le 9, le 10 ek le 11 Oktob. Bann lopinyon ki ganny eksprimen dan sa de progranm i pour sa de kandida e pa neseserman lopinyon SBC. Sa i osi konklir kanpanny politik lo SBC avan dezyenm tour eleksyon prezidansyel.